Il posto è? Sì LOL, non ci credo Vabbè Che gol è? Dimmi Ma fu un pinch stranissimo Vabbè 12 persone No vabbè Non capisco Se ci proviamo altre 10 volte non ci rischiamo Ok No che cazzo di parata Basta Bravo Il bene ho capito voi Eppure mi fa piacere Sono cose che si provano Dove ve lo mangiate? Il bene Ovvio Non ho questa abitudine Magari a cena ma a pranzo no Centro Non posso Mi si alzava sto E lo parò io Porco di quello Questa è stata carina Passaggio Questa è stata carina Ognuno che cercavo di rubare i gol Ho visto là dietro Si è buttato Almi Che boba Sei pazzo Ma aspettavo Mi fisse questo C'è il double Si E' il triple anzi Giuro Bello Ho potuto vedere Sono ancora morto E' stata Non elegante però non era facile No, è grazioso Ce l'ho io E' dentro Ma che cazzo ho fatto Non ci credo di essere riuscito Non c'è problema Cazzo tutto io ho fatto Tu stavi cadendo come una cometa Che cazzo dici Vincchio Che cazzo di pre-jump avevi fatto Vincchio era un passo Che cazzo cazzo di merda No, era buono Era troppo veloce Ma devono essere veloci passaggi albue Che ha parato Bene Bella Bella Lascia a te Vabbè Non è il tuo tiro Quello è successo Mi sono colto di sopra La palla è chiusa di sopra dopo Questa è il tuo porto Non potevo farci niente E' un'altra cosa E' un figlio di... Se sei un figlio di... Però, vabbè, raga No, comunque Non è vero mai Guarda Ma non è però mai 1,2,3, non è vero! MAI! L'ho toccata io! Capisci un cazzo di questo gioco veramente? Anzi ero là e trovo veramente E non l'ho toccissimo, fotte proprio i cosi Io ho fatto io! No vabbè, vabbè, tutto ho sentito Non tu il gioco Un po' dico po' Ha lasciato Era difficile farlo Il gioco ha lasciato Non ho capito Rezio Non l'ho inculato Girati, girati, girati Vado io Non me la toccare, non me la toccare Vabbè, che questo dice all'avversario Ti prego, non me la toccare Non me la toccare L'ha toccata Non me la toccare Le chiamavolo gimmick Guarda qua Eh Bello Buona Non ti Eh vabbè Eh vabbè Mamma Guarda qua Cosa che sta facendo? Vedete qua Baschè che cazzo Baschè Oh, uh, uh, ridicolo Alzi che non mi sia fatto l'autogall Mi sono fermato in te Ah, vabbè Baschè è ridicolo Chiuso Lo so Mi sono chiuso a saltare così Vabbè Si, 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 si L'avevo segnato così No, lo ci... Bella Tauri Che cazzo Ma sei l'uso Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo Non cazzo Non cazzo No, te l'ho spinto Perfetto Eh, io l'ho messo Ti faccio un Un Vabbè Bravo Resi dimmi Non ho capito No dico centro No no vediamo la preparazione poi ci ha pensato Ovviamente Ha buttato su di me quindi mi ha spinto Vabbè Minchia salvataccio Dillo che il mio cuore non ti interessa Che buona Che cagato Vabbè Cosa cosa è successo dimmi tu nel mondo cosa è successo Sembrava la modalità quella La boomer Un po' questo da salvare Vabbè Bella Bello Vabbè però comprami un inizio E' figo sto secondo hash Qua Sì Che faccio il miracolo Guarda che ha sbagliato Che cazzo mi ha fatto attirare così Che cazzo mi ha fatto attirare così Che cazzo mi ha fatto attirare così No non lo so No non lo so No Un pallone stronzissimo No Un pesco mi ha tolto Che è? Mi ha tolto il go Non l'ho toccata Mezza open volendo Un po' tu ti sei un genio Bravo Basco No spedemi dire Ok Ma era senza bus Aveva più come portarla dentro E mi c'è spinto lui Ah allora l'ho visto Senti Non ci credo Zitto Ma stessero zitto Deve stare Così Anche se non hai bus Non puoi tirare Va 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 Che è venuta figa l'azione Easy Non ci credo No, va bene, no va bene, va bene, va bene, va bene, va bene, va bene, va benissimo L'appoggio giù Oh, va bene, va bene, va bene L'ho fatto Pura Pura Passaggio Non c'è i riflessi perché vecchi ormai I sì I sì Ciao Bella Pura Ti prego Ho prespinto involontariamente Ho spinto l'altro Appena era spawnato Bellissimo Vado, ho spinto sul pallone Sì Vediamo Perfetto Fake Ecco il gioco vinciamo Fallo vero, va Vai a sinistra però Vai verso il centro e poi ti butti a sinistra Vai al boost a destra Lo faccio vero? Vai, vai, vai Buttati sul laterale Is, tutta la tua va Vai alba, scatenati alba E' schifo Oh, è funzionato Però signor Aspetta Vabbè, non li capisci fake, veramente C'è una pratica perfetta Poi mi spiego Poi mi spiego Tira così piano tu A 50 km all'area Ma me lo dici? Ma è quasi stoppata Però funziona Ma è bella giocata Quello è volato bassissimo This time I've got the blues Holiday Funky blues I've got the holiday Funky blues Mama's living all alone And I just can't Funky blues Funky blues